la comédie de la mort dans la vie. La mort est multiforme, elle change de masque, et d'habit plus souvent qu'une actrice fantasque. Elle sait se farder. Et ce n'est pas toujours cette maigre carcasse qui vous montre les dents et vous fait la grimace, horrible à regarder. Ces sujets ne sont pas tous dans le cimetière. Ils ne dorment pas tous sur des cheveux de pierre à l'ombre des arceaux. Tous ne sont pas vêtus de la pâle livrée, et la porte sur tous n'est pas encore murée dans la nuit des caveaux. Il est des trépassés de diverses natures, aux uns la puanteur avec la pourriture, le palpable néant, l'horreur et le dégoût, l'ombre profonde et noire, et le cercueil avide entr'ouvrant sa mâchoire comme un monstre béant. Aux autres, que l'on voit sans qu'on s'en épouvante, passer et repasser dans la cité vivante, sous leur linceul de chair, l'invisible néant, la mort intérieure, que personne ne sait, que personne ne pleure, même votre plus cher. Car, lorsque l'on s'en va dans les villes funèbres, visiter les tombeaux inconnus ou célèbres, de marbre ou de gazon, qu'on ait ou qu'on n'ait pas quelques paupières amies, sous l'ombrage des ifs à jamais endormis, qu'on soit en pleurs ou non. On dit, ceux-là sont morts, la mousse étend son voile, sur leur nom effacé, le ver file sa toile dans le trou de leurs yeux. Leurs cheveux ont percé les planches de la bière, à côté de leurs os, leur chair tombe en poussière sur les os des aïeux. Leurs héritiers, le soir, n'ont plus peur qu'ils reviennent, c'est à peine à présent si leurs chiens s'en souviennent, enfumés et poudreux. Leurs portraits adorés traînent dans les boutiques, leurs jaloux d'autrefois font leur panégyrique, tout est fini pour eux. L'ange de la douleur, sur leur tombe en prière, est seul à les pleurer de ses larmes de pierre, comme le verre leur corps. L'oubli ronge leur nom avec sa lune sourde, ils ont pour drap de lit 6 pieds de tête lourde, ils sont morts, et bien morts. Peut-être une larme à votre âme échappée, sur leurs cendres, de pluie et de neige trempées, filtre insensiblement, qui les va réjouir dans leur triste demeure, et leur cœur desséché, comprenant qu'on les pleure, retrouve un battement. Mais personne ne dit, voyant un mort de l'âme, paix et repos sur toi, l'on refuse à la lame ce qu'on donne au fourreau, l'on pleure le cadavre et l'on pense la plaie. L'âme se brise et meurt, sans que nul s'en effraie, et lui dresse un tombeau. Et cependant, il est d'horrible agonie, qu'on ne saura jamais, des douleurs infinies que l'on n'aperçoit pas. Il est plus d'une croix au calvaire de l'âme, sans l'auréole d'or et sans la blanche femme échevelée au bas. Toute âme est un sépulcre où gisent 1000 choses, des cadavres hideux dans des figures roses, dorment ensevelis. On retrouve toujours les larmes sous le rire, les morts sous les vivants, et l'homme est à vrai dire une nécropolis. Les tombeaux déterrés des vieilles cités mortes, les chambres et les puits de la Thèbes où s'emportent, ne sont pas si peuplés. On n'y rencontre pas de plus affreux squelettes, un plus vaste fouillis d'ossements et de têtes, aux ruines mêlées. L'on en voit qui n'ont pas d'épitaphe à leur tombe, de leurs trépassés font, comme aux catacombes, un grand tassement, dont le cœur est un champ uni, sans croix ni pierre, et que l'aveugle mort de diverses poussières remplit confusément. D'autres, moins oublieux, ont des caves funèbres, où sont rangés leurs morts, comme celles des Guèbres ou des Égyptiens. Tout autour de leur cœur sont debout les momies, et l'on y reconnaît les figures blêmies de leur amour ancien. Dans un pur souvenir chastement embaumé, ils gardent au fond d'eux l'âme qu'ils ont aimée, triste et charmant trésor. La mort habite en eux au milieu de la vie. Ils s'en vont poursuivant la chère ombre ravie qui leur sourit encore. Où ne trouve-t-on pas, en fouillant un squelette, quel foyer réunit la famille complète en cercle chaque soir? Quel seuil, si rien et si beau qu'il puisse être, pour ne pas revenir, n'a vu sortir le maître avec un manteau noir.
Cette petite fleur qui, toute réjouie, fait baiser au soleil sa bouche épanouie, est fille de la mort. En plongeant sous le sol, peut-être sa racine, dans quelques cendres chères, a pris l'odeur divine qui vous charme si fort. Ô fiancés d'hier, encore amants, l'alcôve où nichent vos amours, à quelques vieillards chauves, a servi comme à vous. Avant vos doux soupirs, elle a redit son râle, et son souvenir mêle une odeur sépulcrale à vos parfums d'époux. Où donc poser le pied qu'on ne foule une tombe, lorsque l'on prendrait son aile à la colombe, ses pieds au daim léger, qu'on irait demander aux poissons sa nageoire, on trouvera partout l'hôtesse blanche et noire, prête à vous héberger. Cessez donc, ô vous, les jeunes mères, berçant vos fils au bras des riantes chimères, de leur rêver un sort. Filez-leur un suaire avec le lin des langes. Vos fils, furent-ils purs et beaux comme les anges, sont condamnés à mort.